El lago se extendía ante ellos, una vasta extensión de agua cristalina que reflejaba los suaves tonos del cielo al amanecer. El alba acababa de romper, pintando el horizonte con delicados matices de rosa y lavanda, con jirones de niebla que se deslizaban perezosamente por la superficie. El aire era fresco, cargado con el aroma terroso del musgo húmedo y la tenue dulzura de las flores silvestres que crecían a lo largo de la orilla. Dos hombres, Javier y Miguel, estaban sentados uno al lado del otro en un viejo bote de remos de madera, con los remos descansando suavemente en sus soportes mientras el bote se deslizaba lentamente por el agua tranquila. El bote crujía suavemente con sus movimientos, un sonido familiar que se mezclaba con el suave chapoteo de las olas contra su casco. Javier, un hombre de hombros anchos en sus primeros 50, con una barba salpicada de canas, manejaba la caña de pescar en sus manos con una facilidad practicada, mientras que Miguel, más delgado y unos años más joven, ajustaba el cebo en su propia línea, sus dedos ágiles a pesar del frío matutino. Los dos hombres habían sido amigos durante décadas, su vínculo forjado a través de años de aventuras compartidas, conversaciones tranquilas y una comprensión que no necesitaba palabras. Pescar era su ritual, una tradición a la que regresaban siempre que la vida se volvía demasiado pesada o el mundo demasiado ruidoso. Este lago, escondido en un valle apartado lejos del zumbido de las carreteras y el resplandor de las luces de la ciudad, era su santuario. El bote se mecía suavemente bajo ellos, su lento movimiento guiado por las sutiles corrientes del lago. Javier lanzó su línea con un movimiento fluido de muñeca, el flotador rojo y blanco cayendo con un suave chapoteo, enviando pequeñas ondas hacia afuera. Miguel lo siguió, su lanzamiento menos preciso pero no menos deliberado. Y los dos hombres se acomodaron en un silencio cómodo, sus ojos fijos en el agua, sus mentes en paz. El bote de remos era viejo, su pintura verde desconchada y desvaída, pero era robusto, un compañero confiable en innumerables viajes de pesca. Sus bancos de madera estaban desgastados por años de uso, y el leve aroma a pino y agua del lago impregnaba sus tablas. Javier se recostó ligeramente, una mano descansando sobre el remo a su lado, la otra sosteniendo la caña con suavidad. Su rostro, marcado por las líneas de una vida bien vivida, mostraba una tranquila satisfacción. Miguel, mientras tanto, alcanzó un pequeño refrigerador colocado entre ellos, sacando un termo de café. Sirvió una taza humeante y se la pasó a Javier, quien la aceptó con un asentimiento y una leve sonrisa. El vapor se elevaba en delicados espirales, mezclándose con la niebla que flotaba sobre el lago. Bebieron al unísono, el calor amargo del café anclándolos en el momento, un ritual compartido tan parte de sus salidas de pesca como las cañas y el cebo. El lago estaba vivo con una belleza sutil, su superficie un reflejo perfecto del cielo arriba. En la orilla lejana, una línea de pinos imponentes se alzaba como centinelas, sus agujas brillando con rocío bajo la suave luz. Un par de somormujos se deslizaban por el agua, sus formas elegantes apenas perturbando la superficie, sus cantos inquietantes resonando débilmente en la quietud. Una garza permanecía inmóvil en las aguas poco profundas, su largo cuello curvado como un signo de interrogación, sus ojos agudos y pacientes. La escena era de perfecta armonía, un mundo intocado por la prisa del tiempo. Javier y Miguel, en su pequeño bote, se sentían parte de este cuadro, no intrusos sino participantes, integrados en el ritmo del lago. Javier ajustó su agarre en la caña, sus movimientos lentos y deliberados. No había prisa aquí, ninguna presión por atrapar un pez. El acto de pescar era secundario a la experiencia misma, la tranquila compañía, el suave vaivén del bote, la oportunidad de simplemente estar. Miguel, siempre el más hablador de los dos, rompió el silencio con una suave risita. ¿Recuerdas aquella vez que nos quedamos atrapados aquí bajo la lluvia?, dijo, su voz baja pero cálida. Javier sonrió, sus ojos arrugándose en las esquinas. Sí, pensé que nos hundiríamos seguro, respondió, su tono cargado con el peso de la historia compartida. Rieron suavemente, el sonido mezclándose con el leve crujido del bote y el lejano canto de un pájaro. Estas historias, contadas innumerables veces, eran tan parte de sus salidas de pesca como el lago mismo. Cada una un hilo en el tapiz de su amistad. El sol subió más alto ahora, disipando la niebla y proyectando una luz dorada sobre el agua.
El lago brillaba, su superficie viva con destellos de luz que danzaban como pequeñas estrellas. Javier recogió su línea, revisando el cebo, un pequeño pececillo que había atrapado esa mañana, antes de lanzarla nuevamente. El flotador se asentó, balanceándose suavemente mientras el bote derivaba. Miguel, mientras tanto, se inclinó hacia adelante, apoyando los codos en las rodillas, su caña apoyada contra el borde del bote. Tomó otro sorbo de café, sus ojos escaneando el agua, no con urgencia sino con una especie de curiosidad tranquila. ¿Crees que atraparemos algo hoy?, preguntó, más por costumbre que por expectativa. Javier se encogió de hombros, su mirada fija en el horizonte. No importa, dijo simplemente. Y no importaba. Los peces eran un extra, no el propósito. Su conversación fluía y refluía con acento tan natural como las corrientes del lago. Hablaban de cosas pequeñas, el clima, la nueva tienda de cebos en el pueblo, el remo crujiente que necesitaba arreglo. Pero bajo las palabras había un entendimiento más profundo, una comodidad en la presencia del otro que no requería grandes declaraciones. Habían pasado juntos por los altibajos de la vida, matrimonios, hijos, pérdidas y triunfos silenciosos. Aquí, en el lago, esos momentos se sentían tanto lejanos como siempre presentes, tejidos en la tela de su amistad. El bote se mecía suavemente, una cuna en el agua, y los dos hombres se sentaban en un silencio amistoso, sus cañas firmes, sus corazones ligeros. Un suave tirón en la línea de Javier rompió el momento. El flotador se hundió bajo la superficie, luego volvió a aparecer, como burlándose. Apretó su agarre, sus ojos entrecerrándose con concentración, pero aún no recogió. Un pequeño mordisco murmuró, y Miguel se inclinó hacia adelante, olvidando su propia caña por el momento. Esperaron, el aire cargado de una tranquila anticipación. El flotador se hundió de nuevo, esta vez con más decisión, y Javier dio un suave tirón a la caña, sintiendo la resistencia. Lo tengo, dijo, su voz calma pero teñida de emoción. Recogió lentamente, la línea tensa, el pez luchando bajo la superficie. Miguel observaba, sin ofrecer consejos pero con una sonrisa de aliento. El pez rompió el agua, una lubina pequeña, sus escamas brillando bajo la luz del sol. Y Javier la desenganchó con cuidado, sosteniéndola un momento antes de liberarla de vuelta al lago. Desapareció con un movimiento de su cola, dejando solo ondas detrás. Buen trabajo, dijo Miguel, dando una palmada en el hombro de Javier. Javier solo asintió, ya lanzando su línea de nuevo. La captura fue satisfactoria, pero no era el punto. El punto era esto, el bote, el lago, la luz de la mañana, las risas tranquilas. Volvieron a su ritmo, el bote derivando más lejos de la orilla, llevado por la suave corriente. El lago era vasto, sus bordes bordeados de juncos y cañas, y los hombres se sentían pequeños dentro de su abrazo, pero perfectamente en casa. El mundo más allá del lago, sus trabajos, sus preocupaciones, la marcha implacable del tiempo. Parecía desvanecerse, dejando solo el momento presente, puro y sin cargas. A medida que la mañana dio paso al mediodía, el aire se calentó y los hombres se quitaron las chaquetas, amontonándolas en el fondo del bote. Miguel sacó un pequeño almuerzo que habían preparado, sándwiches envueltos en papel de aluminio, un par de manzanas, una bolsa de pretzels. Comieron lentamente, pasándose la comida entre ellos, sus movimientos sin prisa. Los sándwiches eran simples, pavo y queso con un toque de mostaza, pero sabían mejor aquí, en el agua, con el sol calentando sus hombros y el lago extendiéndose a su alrededor. Hablaron mientras comían, sus voces suaves, sus historias divagantes. Miguel relató un viaje de pesca de hace años cuando no atraparon nada más que una bota empapada, y Javier rió, el sonido resonando sobre el agua. El recuerdo era tan vívido como el día en que ocurrió, un recordatorio de cómo el tiempo parecía doblarse aquí, colapsando años en momentos. El lago cambió a medida que avanzaba el día, su superficie adquiriendo un azul más profundo mientras el sol subía más alto. Una brisa se levantó, enviando ondas a través del agua, y el bote se mecía suavemente, un recordatorio del poder tranquilo del lago. Javier ajustó los remos, manteniéndolos firmes, mientras Miguel lanzó su línea de nuevo, el flotador cayendo con un satisfactorio chapoteo.
No hablaron por un rato, contentos de dejar que el lago llenara el silencio.